Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lanetli eve gireceğiz. Arkadaşlar bugün lanetli eve giriyoruz. Yanımda Aşkın ve Semih var. Evet arkadaşlar merhaba. Hatırladınız mı? Dün video çekmiştik hani. Onu atamadım ki kanka ya. Arkadaşlar dün video çekmiştik, onu atamadım. Yeah. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. İbrahim26. Yes. Abone atmayı, like atmayı unutmayın. Ne lan? Hepiniz çok seviyorum. Oğlum her yerde var lan. Oğlum bu ne? Bu da yangın çıkarsak adamların midesi bulan. Lan oğlum tişört niye yakıyorsun? Kıvılcım bu kıvılcım. Ne ayağına yapıyorsun gerizekalı ya? Kışsın amına. Küfür etmeyin oğlum. Kufur kötüdür, kufur. Kufur. Arkadaşlar yanımızda korumay var. Kanka küçük. Evet Arkadaşlar yanımızda bir tane stop ve pitbull var. Bir de rottweiler var. Birisinin ismi Rita. Birisinin ismi de bilmem ne. Bırak oğlum. Lan. Açtı. Evet arkadaşlar inşaatımız burası. Sıkıntı yok. Burası. Kanka yine küçük konuşmalar vardı da. Ha. Arkadaşlar bu inşaatta birisi kalıyor. İçeride bakın birisi yatıyor. İçeride birisi yatıyor arkadaşlar. Siyah bir ceket var değil mi? Ha. Siyah ceket var kanka şurada. Birisi var ha. Küfür etme. Birisi Lan küfür etme. Arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim ama içeride birisi var. Gençler. Oğlum bizi yakalarlar. Semih. Aşkım bizi yakalarlar oğlum. Biz niye yakalarlar? Biz niye? Moruk içeride birisi var moruk. Tövbe. Oğlum sen bizimle bir yere gelme artık ya. İstemiyorum. Küfür ediyor oğlum ya. Etme oğlum küfür etme. Geldik gençler. Gençler Benim gizli bölmeme geldik. Geldik şu an. Lan bu peynirin yuvasının neresi olmasın lan? What to do it? Burada tavuk kalıyor biliyor musun? Evet arkadaşlar. Orada. Neresi burası mı? Değil lan. İlerliyor. What? Oğlum var ya zeytine gidiyor. Aa zeytine gidiyoruz lan. Zeytin ısırma artık. Isırıyor. Bize daha bir şey yapmıyor bana. Semih şu zeytin şu bahçede kalıyor biliyor musun? Yok ki daha. Var orada oğlum. Daha dün gördüm onu. Arkadaşlar ben de küfür etmeyin diyorum ama aynen öyle. Harbiden. Ne oldu bana? Kaç. Evet. Git lan bir tane silah çıkar hadi bekliyoruz. Ya beraber gidelim. Gösterirsin hep. Aşkına ben orayı bildim bileli var. Gel bakayım. Arkadaşlar İçeride silah vardı ben gördüm arkadaşlar. ne zaman gördün şimdi mi? 2019. Yani Zaten 2019'dayız oğlum. Hani lan silah? Hani lan? onun şekli içeride tuvalet var. Pardon abi. Lan oğlum. Abiler özür dilerim abi. Ben yaptım. Affetmeyeceğiz. Hani lan? Aşkım. Lan oğlum orayı biliyoruz. Hani oğlum çekil lan. Silah bulursan benim olur ha. Yes arkadaşlar gerçek silahtan bahsediyorum. Oğlum kamera açısı efsane var. Oğlum içeride Sigara buldu lan. Onu kibritle yaksana lan. İçeride tuvalet var. Oradan bakıyorsun. Oğlum kimse yok ki oğlum. Boş ha. Oğlum aşkım şu Hani sigarayı yak da iç. Şu sigarayı yak da iç. Niye şey? İç. Oğlum abi bakıyor lan bize. Kaçsana mı? Baksana oğlum. Evet arkadaşlar. Bunları full yakıyoruz arkadaşlar. Hadi yak bakayım. Neyi gördü? What the it? Şimdi kapat geri çık. Hadi oğlum çık. Arkadaşlar burada bize saldıran zeytin vardı ya. O arkadaşlar Rottweiler çıktı. Bizi her an bir şey yapabilir lan. Hadi lan silah. Sen ama Ekolaras Magnum'u burada mı buldun? Hadi lan silah. Oğlum buraya baksanıza ne yazıyor? Oha. Sen buraya girebilir misin? Ne gireceğim oğlum?
lan? Biz girdik. Biz girdik. Nasıl? Çekil bakayım. Nasıl çıktınız? Şuradaki tortularla çıktık. Çıkın kaçın oğlum ben korkuyorum ya. Arkadaşlar Semih bebek olduğunu burada belli ediyor. Kanka gördünüz mü? Korkmuyorum arkadaşlar. Sadece bir tane tatlı Çavdar diye birisi var orada. İşte palyaço Tayfun videolar çekiyor. İşte orada Arkadaşlar bu videolar çekiyor. Orada böyle aynısı oldu. Bir tane oda var. Aynı bunun gibi bir tane tuvalet var. Aynısı. Ben o yüzden korkuyorum. Arkadaşlar yani ben yoksa orada mahsus var diye hadi lan zeytinin olduğu bahçeye giriyoruz. Hadi bakayım. Hadi. Zeytin orada değil, içeride. Zeytin orada oğlum. Fitness'in içerisinde. Fitness'ın içerisinde de. Var mısınız lan iddiaya? Varım. 5 lirasına lan. O bahçede kalıyor. Zeytin o bahçede kalıyor. Arkadaşlar kovalarız onları. Kanka ben videoyu kapatayım bence. Telefonu düşürürsek falan. Hayır oğlum telefonu düşürürüz. Lan bu bahçede kalıyor zeytin. Oğlum arkada. Oğlum orada sivri. Ses yapma. Saldırırsa bizi ne yapar biliyor musun? Rottweiler lan. Bak şu zeytin. Zeytinin kanka şu et zeytinin. Evet. Zeytin değil. Sen gel şuraya oğlum. Gel kanka. O tavuk mu? Oğlum zeytin her yerden çıkacak. Ne lan? Gel. Bak sen bu. Ne buldu? Ne lan? Para var oğlum. Kasa buldu. Al bakayım. Hazinedir. Şu var lan. Turşu mu var? Turşu. Hani lan? Bunu alabilen adamdır. Gençler gösterdi. Hani lan turşu? Evet, kabuğa bak. Ha. İçinde şey. Bak yiyecek. Hadi lan oğlum. Şu kasayı çıkartayım para verdi belki. Oğlum kim çıkarabilir onu? Hiç kimse. Adamlar çıkarır. Oğlum. Şimdi şunu çekmek lazım kanka önce. Aynen öyle kanka. Bunu hiç kaldırdık da. Hadi kanka kaldırak şunu. Oğlum ses yapmayın. Şu kapıyı kapatalım. Zeytin çıkarsa. Zeytin oradan üstünden atlarsa ne bakacağız? Şuradan zeytin atlıyor ya. Yok lan. Yok lan zeytin alttan çıkıyor oğlum. Taner abi boşuna mı kapattı orayı? Değil mi? Aşkım gel İçeriden köpek sesleri geliyor. Dur bakayım. Şu şey yapın bir. Şu garaja kepence bir tıklayın. Kepence tıklayın bakalım orada mı? Kanka altı açık olur. Altı tabii ki de açık. Oğlum tıklamayın. Dur zeytin içeride bence. Yeminle içeride. İçeride mi? Evet. Oğlum dedim. Kanka belki bir şey bulacağız. Reset tuşu var. Reset tuşu mu var? Evet. Reset tuşu ne lan? Evet arkadaşlar sıkıntılı bir olay yaşadık. Oğlum Gösterseydik sen ya. kuru sıkıya al gel biz bekliyoruz. Hadi oğlum kuru sıkıya al. Tam mermileri mi yapar? Yani değil ki olsa. Gelin oğlum bir bakalım. Anca nasıl gelin mi? Şurada bir şey anlatacağım. Ne anlatacaksın? Çekilin. Kapat videoyu. Bakayım.